Nelikorwa ase abisi iyo maseneta we county ya Kisii abereka gwesoke bene nabayigo kwene kebuna chibesanchire cyabere chigo ikirana ase county asaganire umugavana Paul Simba arachigo chibwatoka nabayigo kwene kebuna aba MCA ngo chinyara bale asengencho yo kwene kya amagendero ase chiwodi bayigo nigo aganire abo bisabensemo iyo bulimi gotalira ebinyoro nabayigo kolengya liroba na kwene kebuna ngo semibale abalemi na kibabwenete gusimika ebimeli byabo asoko enekia ligesa ligia nareko iroko boli ya gochia se county government senator na rusi chibese na Nairobi chibese nchiri bosungu bono chitedenire no mugavana wito Simbarati nareko requesting a chibese chiria chiabege tu budget chi milioni 40 chikoegwo mo MCA angabono chishida bune chiga chia mache omo MCA angatari gutabataba mache nsinchire chiri ward chetu chons pia 45 anare ko requesting se budget iri yarosigwa ebese lika ya chitekora njo mugavana wito release liebese likero omo MCA anyore chi milioni chia 40 akanira abangina buna abago chandika ebintu bikorege kieke sukebosyo pomonsi karto chikobeka na buya chipara chito chikororwe makuri akororwe bintu bibe buya toetere tumaetenga abantu mugutulika twensi amabera akarure igagenda nyakoya kurunya Gisaiya ebisukari byakamire kuruga lino guri akabeire suguma bintu imbya nakoba abagiriga cyabari bari bosongo barukiobisi gosebano barukiobisi bachichega igabapimira beri bamanyanga yebisukari beto byakortendo kieke science piego dine ne county government ntuni ntutokoyemoreka gose yaikeire gendo kieke mwana inchi kawaida eshide nera neche basegete naende